Питӗр хулинчи Пески текен районта 1781 ҫулта чулран чиркӳ тума пуҫланӑ. Ҫуртӑн авторӗ пирӗн мухтавлӑ ентешӗмӗр, талантлӑ архитектор Петр Петрович Егоров пулнӑ. Ҫырал виҫӗ ҫул ӗҫленӗ храма совет саманинче 1934 ҫулта аркатнӑ. Нумай пулмасть Турӑ ҫуртне ҫӗнӗрен хӑпартнӑ. Сӑмах май, Петр Егоров проектне шит те улӑштарман. Архитектор, сӑрӑ-ӑсти, график, вырӑс классицизмне никӗслекен чи пултаруллӑ ӳнерҫӗсенчен пӗри Петр Егоров пӗчӗклех тӑлӑха юлнӑ та 13 ҫултанпа Пӗрремӗш Петӗр патша ҫумӗнчи Дадиани артиллери генерал-майорӗн ҫемйинче ӳснӗ. Князь килӗнче вӑл анлӑ пӗлӳ илнӗ. 1750-мӗш ҫулсенче чӑваш ачи улттӑмӗш вахтанг патшан ывӑлӗн Багратионин ҫуртӗнче пурӑннӑ. Ӳкерме вӗреннӗскер Итали живописцӗсемпе пӗрле Петербургри опера ҫуртне тума явӑҫнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн унӑн пысӑк пултарулӑх ҫулӗ анлӑланса пырать. Нумай паллӑ ӗҫсем хушшинче 1781 ҫулта ҫӗклеме пуҫланӑ храм та. 1934 ҫулта коммунистсем аркатнӑ культура палӑкне темиҫе ҫул каялла ҫӗнӗрен ҫӗклеме палӑртнӑ. Питӗрте пурӑнакан чӑвашсем Петр Егоров ентешӗмӗрӗн еткерлӗхӗнчен айккинче юлма пултарайман паллах. Пӗр сакӑр ҫул каялла эпир кунта Виталий Арсеньевич Золотовпа килсе кайнӑччӗ. Вӑл информацисене лайӑх пӗлсе тӑрать. Кунта вагончик кӑна ларатчӗ ун чухне. Вот паллашрӑмӑр отец Андрейпа. Вӑл пирӗн мероприятине пычӗ, каласа пачӗ сцена ҫинчен ку чиркӳ пуласси пирки. Вот. Ну, ун чухне эпир шутланӑрах ӗнтӗ. Вот хӑҫан пулать-ха вӑл тесе шутлаттӑмӑрччӗ. 2012-мӗш 13-мӗш ҫулсенче кивӗ храм вырӑнне археологсем чавса тӗпченӗ. Чиркӳ никӗсне пачӑшкӑсем усӑ куракан япаласен пайӗсене алтса кӑларнӑ. Шел, малтан сӗмленнӗ пек Петр Егоров вилтӑприне ку таврашра тупайман. Пилӗк ҫул каялла Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвас умӗн кунта каллех кӗлӗ вулама пуҫланӑ. Пирӗн ентешсем чиркӗвӗн 12 чанӗнчен пӗрне мӗнпур чӑвашсен ячӗпе туянса панӑ. Хамӑр чӑвашсемех пуҫарса ячӗҫ кунта пурӑнакансем Питӗрте. Пӗр-пӗринпе ӗнтӗ тӑрӑшса вот мӗн чул пуҫтарма май пулчӗ, ҫавӑн чухлӗ пуҫтартӑмӑр. Хаклӑ пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Вот точно астумап та пӗр ун чухне ҫӗр тетчӗҫ мала пӗр колоколе. Кӑштах вӑлӑштӑр савӑнса тӑратпӑр ҫавӑнпа та вот кунталла чунта туртать темелле. Андрей протоиерей Питӗрте пурӑнакан чӑвашсем храмра ӗҫсем мӗнле пыни пирки кӑсӑклансах тӑнишӗн савӑнать, пирӗн ентешсене тав тӑвать. Анатолий Рыбкинпа та Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх художникӗпе туслӑ ҫыхӑну тахҫанах йӗркеленнӗ. Вӑл пирӗн ӳнерҫӗн куравӗсене те ҫӳрет. Хальхинче те вӑл Анатолий Петровичпа канашларӗ. Тепӗр икӗ-виҫӗ ҫултан ҫӗнӗ ҫурт стенисем ҫурӑлма пултарас вӑхӑт иртсен ӑҫта мӗнле фреска ӳкермелли ҫинчен тата калаҫӗҫ-ха. Петр Егоров проектӗнче ҫак храмра ҫӳлте да ӳкернӗ пулнӑ святойсене гризаль текен техника пур. Вӑл тӗрлӗ тӗслӗ мар. Вот вӑл хӑй калаҫӑр мар, мӗнле тусан лайӑх-ши тесе, тата хӑш тӗлре тусан лайӑх-ши тесе. Ну, хальлӗхе урӑх кунта ӳкерчӗксем, иконӑсем ӳкермелле мар, тет вӑл Андрей атте. Питӗр хулинче Петр Егоров архитектор хӑварнӑ еткерлӗх калама ҫук пуян. Эпир ҫуллахи сада та ҫитсе курас терӗмӗр. Унӑн картине 1772 ҫулта пирӗн ентешӗн проекчӗпе ӑсталама пуҫланӑ. 14 ҫултан ӗҫе вӗҫленӗ. Нева хӗрринчи садӑн гранит юписемпе чукун решетки, ун ҫинчи хӗвел питтинче йӑлкӑшакан ылтӑн шывӗпе сӑрланӑ пӑхӑр эрешсем чӑваш чунне кӑна мар мӑнаҫлантараҫҫӗ. Вӗсем пӗтӗм тӗнче ӳнерӗн чӑн-чӑн шедеврӗ иккенне тахҫанах палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.